Mahalo ke Akua no nā mea a pau, na kākou pule, pule alakaʻi a ka Haku, hoʻomākaukau a pule. E ko mākou Makua i ko ka lani, e hoʻāno ʻia kou inoa, e hiki mai kou aupuni, e mālama ʻia kou makemake ma ka honua nei, e like me i mālama ʻia ma ka lani lā. E ʻae mai iā mākou i kēia lā, i ʻai na mākou no nēia lā. E kala mai hoʻi iā mākou i kā mākou lawe hala ʻana, me mākou e kala nei i ka poʻe lawe hala i kā mākou. Mai hoʻokuʻu ʻoe iā mākou i ka hoʻowaliwali ʻia mai, E hoʻokele nō naʻe iā mākou i ke ʻino, no ka mea, nou ke aupuni, a me ka mana, a me ka hoʻonani ʻia, a mau loa aku. ʻĀmene. Ke hoʻomaikaʻi aku nei wau iā ʻoe, e Iēhova, i o ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū Kristo. Ke nonoi haʻahaʻa nei kāu kauā iā ʻoe, e hoʻomaikaʻi mai ʻoe i kēia wahi, nā wahi a pau o ma ʻaneʻi. Ma kēia anahe e komo aku ai i loko, hoʻomaikaʻi ʻoe i nā mea a pau, no ka mea, nāu i hana, ʻaʻole na mākou ke kanaka. No ia ke nonoi nei i kou aloha, e hoʻokaʻawale aku nā mau mea kūpono ʻole mai nā poʻe e mālama nei i kēia wahi. No ia ke kou inoa mana loa e ka Haku Iesū, i loko o kēia wahi ma nā wahi a pau loa ma ʻaneʻi, e kiaʻi ana a e kōkua ana i nā poʻe a pau e hele mai ana, nā malihini i nā ʻohana o kēia ʻāina e hele mai ana e nānā i ka nani āu i hana ai ma luna o kēia ʻāina. No i loko ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū, ke hoʻomaikaʻi a hoʻonani nei iā ʻoe, no ka inoa o ka Makua, a me ke Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. E Iesū e aloha mai. Mai iā mākou. E Iesū, e aloha mai iā mākou. Huikala mai ko mākou mau hewa. E Iesū, e aloha mai. E Iesū, e aloha mai iā mākou. E Iesū, e aloha mai iā mākou. Huikala mai ko mākou mau hewa. E Iesū, e aloha mai. E Iesū, e aloha mai iā mākou. E Iesū, e aloha mai iā mākou. Huikala mai ko mākou mau hewa. E Iesū, e aloha mai. E Iesū, e aloha mai. I ka pule hoʻotuʻu, ʻo ia ʻo Lanakila.